di na playa wesi picula di oro Biba na mi porta mi por biba lubide Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stime Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stime Tata kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Televidente, bon tardi. Awe nos tin nos programa di herencia atrobe y den nos programa di herencia nos ta bay combersa cu señor Pedro Herman Narvaez, mion conoci como Hermanito Narvaez. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Hermanito, bon bini. Danki pa acepta nos pa e entrevista. Mi ta kere aweta e conversacion ki lo bira hopi importante. Mi ta aprecia e invitacion y bo mester sa, tin hopi cos conta. Hopi cos. Masha hopi cos. Mi ta Mi ta kere kere, nos. mi ta bendiciona di ta tin hopi suerte den principalmente radio y television. Si. Y p'esey tin hopi cos conta Si. y tin hopi hende cu a sigui mi y cu a yuda mi tambe, no? Mas Claro, claro. claro. Pero, hermanito, mi sa ku bo ta un hende, mi tin mester di introdusí na Kòrsou, por na mundo kompleto na moda di bisa, ku e teknologia moderno aki, pero ken ta hermanito Narvaez? Bon, nos tin ku kuminsá na tata ku mama. Sí. Tata ta Santos Manuel Narvaez, e ta di Venezuela, Margarita, isla di Margarita, anto el a bin pa traha akinan pa Shell, tempu di navega ku petroleo, barkonan, e tabata marinero. I mi mama ta di Coro, Venezuela tambe. Ta Luz Maria Villanueva, pero Luz Maria Narvaez Villanueva. Kende dos famianan, e dos nombernan ta parti di nos herencia. Y aki nos a nace, a nace akinan, tin seis ruman, di cual awor aki ta solamente tres ta na bida, ta mi dos ruman muhernan y mi mes, ami ta su mas chikí. Di esei a un ròl masha importante den mi bida mi ta kere pasobra bo ta un tiki malkriá komo mas chikí. Privilegiá, mi ta gusta esei pasobra mi tambe ta mas chikí, mi tambe ta mas chikí, privilegiá. Wèl asina mes, privilegiá i bon, mi por bisa tabata bai bon na skol, pasobra normal mi ta un tipo di hende fe chikí masha ketu. P'esei dia hendenan bin topa mi na mas ta grandi ku mi a drenta radio nan di komportá. Chikí nan a konosé mi di papia mi ta papia di baina bo ta konosé e stèm pasobra den grupo asina mi ta esun ku ta papia. Pero esei ta ora mi a drenta radio pero promé ku esei mi ta masha ketu studia hopi bon. Mi a bai e diferente skolnan mi ta kòrda Sint Jozef. Na lagere school, meneer Nechi Pieters, mi ta kòrda. Esei tabata na Pietermaai e tempu ei, banda di misa Katedral. I despues a bai Canisius College te zesde klas, despues mi a bai un aña Zwijze College i di ei HBS Radulphus. I mi tabata sali eerste van de klas. Te ora mi a yega tweede klas HBS, derde, mi a drenta den radio, mi a drenta den organisashon. Den deporte tambe mi tabata hunga volleyball, ante e riba ta mira kon kos ta kuminsá bai atras na skol. Pasobra mi ta ku e tur tempu dediké na e asuntunan di radio prinsipalmente. Lokual bo gusta. Si, si, mi a gust'é hopi. Esei si ta duel mi no, esei ta un kos ku ta duel mi ku mi no a sigui kombinando nan dos, anto terminá e studio, pasobra riba tin un bon basis. Klaro. Ke mi ta falta dos aña pa kaba ABS. E riba drenta full den radio. Einan bo por bisa esun prinsipal ku mi ta keda konsiderá komo esun prinsipal i ku mi ta masha gradesido ta mi ruman hòmber Daniel. Daniel ta traha na Curom, tempu Curom tabata den Postkantoor, edifisio na Waigate ei. Anto e a kuminsá ku programanan huntu ku Nelson Salas i tambe Henny Maduro. Nan a kuminsá ku programa hubenil Ritmo Hubentud. Nan a skohe nòmber di un programa di televishon ku ta tin na Venevision. Anto e idea ta ta ku mi ta bai, mi tabata skibi teksto. Pa e presentadónan ku tabata Freddy Noti i Aidita Yubi ta tin ta nan tabata presentá e programa. Pero mi ta djis skibi teksto no, palabra un tiki mas bunita pa nan introdusí kada disko. Esei a keda sosodé tambe na Curom, na Waaigat, pa despues Curom mester a sali el a bai Nijmegenstraat, Marie Pampoen. Anto einan atrobe Daniel a tin cambio bo por bisa bisa dikon bo mes no ta papia tabata skibi tekst anto einan poko poko bo a drenta den anto te tempo tambe a bin forma e nomber Hermanito. Eso tabata bo a comprende ke ta campeon den sacamento di nomber pa hende. Si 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 Daniel a duna macho pie den nomber. I nan ta gradesido pasobra e nombernan ta kuadra. Ta pega tambe. Si, si, e ta kuadra. I einan a kuminsá bo por bisa take over e programanan hubenil ku tabata promé e Ritmo Hubentud, pero despues komo a bini un kambio den orario, anto ami a kuminsá take care di programa. So Daniel tabata drùk bezig ku transmishonnan di beisbòl, futbòl, transmishonnan live di di tur e aktividatnan. Anto e ami a keda ku handle e programa hubenil. I e mi a kambia nòmber ai PSH. Ki edat bo ta tene? PSH. Awor aki. Ki edat bo ta tene tempu? Diesocho aña. E, full den. Si, si. Ya mi a drenta full aden. I despues mi a keda riba dje. Ke ben di tabata. E ta un programa ku. Si, si. E nòmber di Hermanito eigenlijk komo ta niera for mi pero ta Edith a peg'é kisá. Pero mama ku papa fe na Venezuela nan a kasa? Aki, na Kòrsou nan a konosé otro eigenlijk. Straño no? Pero tur dos ta venezolano. Si. Ok. E programa PSH, ta ki ta nifiká e abreviashon ei? Bo awor ki bo a bira ta basilá, ma yam'é, ma duna un splikashon di pasa serka hermanito. E ta sona bon. Si. Pero no ta si tabata e idea original. Original e tabata manera bo ta skibi bou di un karta, postscriptum, sa bo ta skibi algu mas, PS, tal i tal i tal. Ora bo a lubida e menshoná bo ta bo te seka e karta, den e karta. Anto e ke men postscriptum, hermanito. Pero bo ta bai usa e nomber ei pa e programa. Ke men PSH, esei bo por hunga ku e palabra, bo por, e ta sona mas dinámiko. I asina el a pega. I mi a sigui usa e nomber ei tambe, no solamente pa e programa di radio, pero pa tur kos. E eventonan ku mi organisá, despues na televishon tambe, pa e diskotek, mobil diskotek ku mi ta tin. Sí? Na unda esei tabata? E PSH ta move rònt Kòrsou, no? Ke mi tabata bo por bisa e inisio di miniteca, discoteca, DJ, tabata esun ku a habri kaminda pa tur DJ bo por bisa na Kòrsou. E tabata un akohida masha grandi. Si, tabata enorme. Anto e ora e ora bo a sigui e e asuntu Si, bo mester sa e kresementu a hasi ku e skol E ora i no ta duel bo no, pasobra ta bayendo bon. Sí, na e momento ei. Sí, pe tempo ei PSA a bira un sensashon i ora bo puntra hende di epoca ei di PSA nan ta kòrda. Sí, Ta hopi kos. Hopi kos. I hopi kos bon manera si mi kue por ehèmpel PSH a kuminsá pa radio por ehèmpel e e top shen, promé top shen di aña. Top shen di aña. Esei tabata na di diesnuebe sesenta i ocho mi ta kòrda. E promé Top 100 na Kòrsou a wòrdu presentá einan, ke men di e aña ei, di e aña ei. E tabata promé di yanüari ku mi a transmitié, mi so, fe unor di mèrdia mi a kuminsá kaba te shetor di anochi, presentando tur e shen hitnan. Ke men e kos ei tabata un trabou enorme, mi so tabata den studio. Un locura. Anto e siguiente aña el a bai Bispi aña y el a keda pa hopi aña tradicion. Bispi aña, si. Bispi aña, tur hende ta top shen nan ta scucha. Scucha, si. Pa sera aña, anto mi ta time cu e number un ta cay net dies or. Si, mi ta un tiro ey. Si, so mi ta time no, caminda mi ta sinti hepa, mi ta bai yega cay lat, mi ta corta den disconan. Caminda mi ta sinti Ku e ta falta espasio, mi ta yené, yené, yené. E fasilidat. Si, si, paso e tempu ku bo bai laga e top chen bo ta ripará, paso tin bia esnan ku ta presente nan ta akab'é mitar di diesdos. E grasia bai. Anto e kos ta great no, paso ta mi so den studio mi ta presente. Pero masha dushi mes. Mi tabata gosa e kos e buta ku mi a kustumbrá asina tantu ku dia mi a stòp ku mi no hasié mas, mi ta hasi di straño pasobra mi a kustumbrá hasi hasi tòp shen pa kambio di aña. Sí. E tempu ei kon bo tabata deal ku e e maneho di e studio? Tin kos ku nan tin sa tin biaha na klòp, ey bo bai di mas aki òf bo hasi kos di mas, nan tin te e tipo kosnan ei? No direct, pasobra mi mes ta konsiente di loke por, loke no por. Mi ta, mi tin mi reglanan pa loke ta presentá. Manera un un regla ku mi tin semper ta no papia muchu den e disko, prinsipalmente meimei ora ta kanta. Ami segun mi un hende ku gusta e disko ei bo ta molesti'é. I en kambio awendia ta asina. Awor aki ta nan ta papia mas ke disko. Esei esei ya, ta parti di e show, anto hopi saludo. Sí. Hopi bia mi a pensa ku por ta n'e momento ei e hendenan ke ta mas importante ke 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 programa. Ta p'esei nan ta hasi asina. Sí, sí, e tin e e kos ei. Sí. E tin un tiki di e sentido ei pasobra nan ta pap stòp di papia. Sí. Eigenlijk ami ta wak e disko bo ta presentá. Sí. Esei ta un kambio eigenlijk un poko. Awor tin hende ku ta gusta e hende ku ta hasié. Ya. Tur hende tin nan gustadó, no? Sí, sí, sigur, sigur. Pero ora e desaroyo a keda pa kuantu Sí, aña? pasobra pa PSH riba nan ta bisa mas hasi hopi kos ku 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 eigenlijk ta apart for di radio. Por ehèmpel, mi tabata bai beach ku e top 40. Tabata un kos sensashonal. Yena Barbara Beach. Kita a sosodé tur hende ke bai Kanti Beach djadumingu meinta pa e top 40 pasobra ta ambiente. Mi tabata hasi wega Kon esei di tabata todo. sosodé? Mi tabata bai ke top 40 ku promé tabata djasabra, Sí. pero despues ora el a bai djadumingu mi a kuminsá ta transmití foi Barbara Beach, foi Westpunt, foi Boca Samí, foi Maripampun Pier. Un bia mi bai, nos a bai Boneiru tambe, tabata great. Esei tur historia riba su mes. Anto e ora ei, loke mi ta hasi ta, mi ta transmití loke mi ta papia, por ehempel, puesto numero 40 tal, e disko ta wòrdu toká na studio, mi ta toka efe dje bou. Anto nan ku radio ta Anto skuch'é. e bou radio ta booster riba e speakernan. So ta mi mes speakernan ke mi ta tene un sensashon. Anto na Barbara Beach kita a sosode? Nan ta stop di bende pasobra tin lugar pa mas auto. So ta autonan ta bende entrada. Si, bo sa ku tiene ta parker pafó, kana bai paden. Ta basa un bida. Ke increibel. Ta tipo di kos asi na West Pen esei ta mas interesante. Na West Pen e trafiko ta blokia gewoon pasobra ta un kaminda tin nan. Anto mi ta bou di e trapi kaminda ku ta baha bai beach di West Pen. Cierto momento e lugar ta yena. Na esquina ei, pega e banda e trapi ta tin un bar, un snack. E mucha homber cu ta tine, ora cos a caba, di no, bo por bin tur si makina. Pasobra su stock di bebida caba, tur cos a caba. No, pero bo ta enjoy di e cos, bo a yuda e homber. E sorti cos asina ta pasa. Anto kon a bai na Boneiru dia ka bai? Ah, Boneiru, nos a bai ku un grupo. Si, si, no, e tabata un kos great. Nos a bai ku un grupo di Curom. Anto e tempu di Curom ta tin un grupo, un team masha bon mes. Nos tabata tin fiestanan, kasi bo por bisa manera un famia, no? Anto nos tabata organisa eventonan, tin bia bai West Punt, Family Day, tur e kos. Anto un bia nos a plania bai Boneiru. Anto nos a planea ku nos ta bai wowo djadumingu e top 40 i i djadumingu esei tambe tabata great. Leo Floridas tambe ta den e team a bai anto e kuminsá ku exercise nan. I nos invitá hopi hende bini e tabata henter un ambiente. Den wowo tambe nos tabata hasiendo un furor pasobra el a wòrdu transmití pa radio no tur dos. Hopi bon. Ta un akohida hopi bon na Boneiru. Sí, sí. Pasobra despues Boneiru loke mi por bisa ta ku mi tabata tur aña den regata pa basta aña. Sí. Pa televishon ta bai kubri i bo por bisa ta dos siman mi ta keda Boneiru. Ke mi a bira un masha kara konosí na kasi boneriano. Sí, sí, sí. Ke mi tabata bon e regata e tempu tabata masha bon mes. Sí. Awor bon, aki na Kòrsou mes e tipo di músika ku bo tabata preferá di deal kuné tabata. Bon, mi a kuminsá e tempu ku mi a kuminsá ta músika popular merikano europeo. Ta nan tabata den hubentut, pasobra e programa hubentut, hubenil e ta ta. Te estilo di músika ei tabata toka. Manera antes nan ta yama kitara plat. Sí, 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 e tempu ei. Pero si bo wak e bandanan ke tempu ei tabata Enta, Luz Love Power, WNT. E género di músika ku a bai un poko mas den rock. Anto despues e PSH a kambia, pasobra mundu a kambia, muzik na Kòrsou tambe a kambia. Pasobra e tempu promé e músika di rock, e músika rock a pusha manera kombonan ku un kantu un tiki. Sí, promé ku mi a bin mes. Pasobra tabata e temporada di Beatles, e invashon, Elvis Presley, ku tur e artistanan ei. Bo ta sigui nan, bo ta ripará ku ta nan tabata dominá. Ta tin e muzik mas bisa ku nan ta yama despues chapo, salsa, montuno ke koni, nan ta tei pero ami no tabata den e mundu ei. Gran parti di muchanan di e tempu ei tabata deal ku. Si, si, esei tabata e sensashon no. I despues bo por bisa poko poko a kuminsá drenta. Temanan un poko mas di salsa y local, local. E cambionan grandi cu a bin di local ta con bosé, mi ta acorda un di e prome hitnan cu con bosé haci tabata Rikiti Rikita. Si, esey tabata un hit. Despues Macaya bin cu su hitnan un tras di otro. Super Special Combo. Sí, doble R cuminsa cu Super Special Combo. Te einan e cambionan grandi a cuminsa, anto un algo cu a influencia mi repertorionan ta carnaval. Pasobra mi a drenta den mundo di carnaval den aña nei. E prome aña, shete un, eigenlijk nos a cuminsa, Daniel a cuminsa cu transmision af e seis, nuebe, setenta mi ta corda nos a transmiti algo di Reina di Carnaval di Corsou. Uno tabata na Sub, otro na Hotel. Intercontinental Plaza Hotel. Anto despues e gran marcha, e prome gran marcha ku mi a transmití tabata na Sheteon, na famia Coffee na Maripampun ei. Einan mi ta kòrda nos a para huntu ku Boy Nar. Ah, to otro Sí, sí. ta traha hopi na Curom. Te tabata e locutor, pero Daniel en cambio tambe den e transmision. Sí. Anto einan poco poco mi a take over, pasobra Daniel manera mi a splica caba a cuminsa concentra riba, keda concentra riba su beisbol, futbol y otro transmisionnan, anto ami a drenta den e transmisionnan di di carnaval entre otro. Nan ta sali p'e ref aki bai caba na Bon, e ruta tabata varia, no? E tempo e tabata e caba banda di Maripampuni. Sí, pariba. Pero, pero tabata dushi tempo, no? Segun ami. Sí. Mi sa ku mi tambe ta do, mi tambe ta den. Mira, mi, mi ta sumamente gradesido na e tempo ei, pasobra hendenan ta a biba ku bo. Sí. Anto ora nan biba ku bo, bo ta krese. Sí. Bo ta sigui ku mas smak, bo ta dediká mas tempu, manera ku karnaval mas i tur sorti kos den karnaval. Di presentashon, di grabashon, festival di tumba, e promé tumba nan grabá na 83 ku a graba a resultá asina bon ku bo a da mes a sak'é na disko e dal e kos. I vários di e tumbanan di e tempu un tabla lo bula, ta nan ta zona ke ta bai. Ta grabashonnan mi ke men di históriko. Grabashonnan ku ta fet na prinsipio no, den Roxy ta e. Si, si, den Roxy. A shete un. Si, shete un. Shete un ta ta Boy Dap, shete dos ta ta Erwin Castaner, despues Boy Dap a bin gana un par di aña mas, despues el a retira un par di tempu, bolbe bin bek gana un poko mas. E kibo ta kòrda dje tumba un tabla lo bula ei? Bon, Nildo Martes tabata algu apart. Paso e e tabata riba stage, anto un cierto momento e hendenan ta papia ku hende ku e kier a stop di pueblo ta gosa pero nan no tabata sa kon pa kab'é. P'esei e tumba keda rèk, ripití, ripití, ripití. Pero Nildo Martins a resultá un sensashon no. I despues tambe bo por mira su trayektoria tabata un hende no a saka tumba ganadó pero si na popular tabata tumbanan masha popular. E tin henter un lista di tumbanan ku a resultá masha eksitoso i un tabla lo bula keda komo klásiko. Bo ta kòrda kua tumbanan mas na bo pareser tabata tumbanan fuerte? Bon, bon pone, pero tòg no a sali den. Sí, bo ta ña bo ku tuma nan asina, pasobra nan ta keda zona, einan bo ta ripará nan kalidat òf kon e nan pega den pueblo, no? Tin hopi. Harry Zimmerman mes tin vários, Nildo Martes mes, i asina bo por menshoná masha hopi mes ku no a gana. Na pasobra ta un so por gana no. Sí, claro, sí. Anto pero tin masha hopi mes tin pero mi ta kere pa e artista mes ta un gran kos ora su tumba keda zona. Sí. Bo sa ku e ta keda zona aña aden aña afó. Esei ta un kos masha importante. Manera un kaso partikular ta Edwin Tomasa. Edwin Tomasa gana ku hake na shete seis. Pero ke pasa e aña ke el a sali hendenan siente contento pasobra hendenan fanaticonan tabata dynamic dal bai na boshi y doble R ku sap y hompi. Ke mete si ta tumba nan favorito. Pero hake a gana. Masha critica reclamo ken ke. Awor aki hake den kasi tur e potporinan bo ta tende hake. Òf bo ta tende hotdog a reis. Tambe. Ta kosnan ta tuma. Ta tuma nan ku no a gana pero den e kaso di hake si el a gana pero ta nan bin respet'é laga nos bisa asina despues i ke tu bai. Si es ta tin un tuma tambe ku despues a keda hopi den popularidat. E tumba di Hildo Henriquez, esei mi ke men. Ta un tumba tambe ku. Si, si. E Hildo ta tin varios. Si, no? Yambo, Yambo. Esui, ke esun di Spanta Zumbi. Spanta Zumbi, Ta si, si. tumbanan ku nan gusta i nan ta forma ambiente, no? I despues di e festival e ta keda, nan ta keda us'é. Si, si. No, esei nan ta tumbanan ku bo por bisa ku a pega. Ku a bira popular, ku hendenan a keda kòrda i ku nan a sigui kanta. I pa mi, pa un artista e kos ei ta bal, pasobra bo tumba a keda zona. Tur e grabashonnan ei bo tin? No, mi a pèrdè hopi. Mi a pèrdè hopi piká, pero ya, bo pensa bo ta kambia di kas. Anto bo ta kambia, manera dia mi a bai Vecura mi a laga yen tape, poko poko nan a bai pèrdí. Nan a copia basta pero hopi bai perdi. E tempo ei ta ki tipo di ekipo bo tabata usa? Pa graba tabata e reelnan grandi. Si si reelnan grandi ku ya e reelnan bo no tin ni mashin mas man. Ora bo a bai den television bo por bisa bo a kuminsa warda basta pero tambe basta bai perdi. Pero Pa bo a graba den un multitud grandi asina ei, e ta hopi dificil, no? Pa bo haña e kos ku bo ke. Así tabata un táctica ku mi tabata usa pa mi por tin un control di sonido, mi tabata bai patras stage. Mi ta sinta patras stage ku mi mixer, ku mi headphone, pa mi por coordina, pasobra mi mes tabata hasi mi mixing. Si bo wak e grabashon di shete sei, pasobra esei ta e prome aña ku tumba a wòrdu grabá full, tur un ekipo ku ami a hasi huntu ku Papa Zimmerman, anto henter e festival di tumba ta grabá na den Roxy. Ta e prome i tabata e ultimo festival di Roxy tambe. I e grabashon ei mi tabata den un kamber apart. Pero m'a pasa waya, tambe a buta mic pa tur e mic nan, anto e ami mes ta traha mixing. Anto esei m'a sigui hasi varios aña te ora den sup ku nan a kuminsá buta un bon sonido, si ta tin problema ku sonido e prome aña nan, p'esei, p'esei m'a buta mi mes mic nan, mix, mi mes tabata mix mi kosnan, anto e grab'é pas'é. Pero kon bo tabata hasi Defende bo mes kontra sonidonan ku ya bo no enkontrá riba dje. Ta konta si esei? Bon, esei den transmishon live e ta ferfelu, pero despues e grabashon ta konta no. Te riba tine bon. Eseinan por pasa bon. I ta hopi ta esnan ku ta usa mi grabashon manera Erwin Martinez, difunto Erwin Martinez ta tin programa na Radio Caribe, pasobra tambe a kuminsá ku programanan di radio dediká na karnaval. Anto despues Erwin tambe bin kuné Radio Caribe, anto e ta pidi mi tape i ami mi no tin problema ku esei, ta koperá duna nan fia nan tape. Mi ta konsiderá e kaso ei komo un kaso pa yuda. Esei. Televidente, nos ta kombersando ku Hermanito Narvaez. Un djis nos a sigui. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news. I ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu extra. Televidente, nos ta sigui combersa cu Señor Hermanito Narvaez. Hermanito, bo tambe tende, pasobra ami tambe tende den pasado. Kon karnaval a kuminsá? Bo tin un idea ku bo a tende tambe kon karnaval a kuminsá na Kòrsou aki? Bon, esei ta di tende, no? Sí. Manera bo ta bisa ei, pasobra era nobo, manera nan ta bisa, a kuminsá na shete un. Esei ta bou e direkshon di Omalio Marian. Omalio Marian a yega ku un organisashon formal, disipliná i hopi bon presentá, strukturá pa karnaval. I su ideanan a bai bon. I eigenlik, si tin ku bisa bèrdat, e tabata un inspirashon pa mi mes tambe, pa mi hasi programanan di karnaval, pa mi bai transmití, pa mi bai aktividatnan di karnaval. Pasobra mi a drenta den e mundu di karnaval poko poko, kada bes mas profundo. E ta rekonosé tambe bo. Sí, sí, nos tabata bai bon pasobra e e mi tabata bai tur kos ku e ta tin. Tur reunion, tur aktividat ku e tabata organisá, tur mi tabata bai. Tiki tiki mi ta graba, pasa no. Poko poko. Ta promoshon. Sí, poko poko el a kue un drive mas pisá. Den e promé aña nei bo por bisa ku bo a kuminsá ku programa di radio na shete dos, firmando un kontrato kuné tambe ku Curom ta bira e emisora ofisial di karnaval. Otro otro emisora nan na e rabia, sa ke mi a di komportá? Karnaval ta di nos tur. En bèrdat karnaval di nos tur, pero nan no tabata hasi nada. Anto Eric komo mi tabata hasi kos te, anto esei a inspirá nan si. Sí, claro. El a yuda nan buta riba e, Claro. trese nan riba e kaminda. Bo por sigui sinta, sinta ketu mas. Sí, anto eri, esei ta un di e kosnan ku mi a gosa di dje, su ideanan pa karnaval, ku e i kambia den tambe di un forma ku mi a keda krese bai ku karnaval. Promé ku esei, manera mi a bisa, mi a yega di transmití ku Daniel reinanan, elekshon di reina, marcha no. E prome marcha ku mi a hasi tabata na Chateau, pero prome ku esei ta tin sierto marchanan, Chuchon Benchi tabata organisá ku Brownswinkel, nan tabata tin un organisashon, pero manera nos a bisa kaba dia Meridiana bin el a strukturó, organis'é, forma gruponan, forma mas formal. Prensu Pero Pancho prome. tin tambe e organisashon di Prensu Pancho. Tur eseinan. E tabata tin un idea tambe di elekshon hubenil ku e ta hasié via di skolnan, ku tabata un idea masha bon mes. Pero esei poko poko no a sigui. I e ta tin un otro idea ku premiashon, but e ta premia, e premionan mas importante di marcha tabata pa temanan lokal. Historico local. Esey ta e premionan mas importante. Ta tin historico mundial den e premionan. Ah, si? Si, pero e premionan principal tabata local, ke men di temanan local. Ok. Mi ta acorda tambe mi a yega tende di carnaval prome cu Shon Benji cu Frankie, ke men di tabata gruponan mas club priva cu tabata tin diferente ambiente di carnaval. Si. Tin mas tempu ku karnaval ta eksistí. Uso di steel band tambe di tempu nan, to? Sí, pasobra e ambiente di karnaval, bo por bisa Trinidad a pas'é tres'é. Esnan a bin traha na Shell, no? Na Shell, sí. Ta nan, ta nan a bin ku e ritmo ei. Sí. Anto poko poko el a trese. Si bo wak Aruba, ke tu bai Aruba ta Calypso. Sí. Ta Calypso ta dominá i ta nan a bin kuné. Sí. Sint Maarten bon, ta koe papia mes. Sí. Pero aki tambe ta calypso, steel band, tabata tin te dia tumba drenta. Sí. Pero na Aruba e e calypso a keda hunto ku tumba. Tumba bien seka a keda hunto ku Pero tumba. nunca tumba a hasi masha kos No. na Aruba. Pero na Kòrsou e calypso A desparsé. disparsé kasi. Sí. Ratu ratu bo ta haña un bon calypso si ta drenta. Sí. Pero en general tumba Awor aki si bo por bisa a bin un style di road fire ku ta eigenlijk un desaroyo di calypso ku ta dominá. Cruzá Anto ku ta spantando tumba. Sí, sí. Pasobra hopi banda te asina nan ta toka den e marcha. E tin mas. Animo. Sí, e ta hits hendenan. Sí. Ta net mi ta kere puntra bo tambe. Komo ta mira e kambio ku a bini di buska tumba di karnaval? Esei lo por a, ya, ami ta kere lo por a kibra e e kustumber ku nos a tin ku fin ai, ta fin ai semper nan ta komponé tumba. Sí, sigur, pasobra el a bira un tumba di karnaval. Anto el a tapa e tumba tradishonal. Tradishonal di aña. Te hasta e tumba tradishonal mi ta kere nan ta rekonosé esnan ku a nase despues, esnan mas hoben. Pa nan e tumba tradishonal no ta bisa nada. Tumba di karnaval pa nan ta mas hip. Ta parse ora di manera ta Pero si bo bai kompara nan ku otro, ta un diferensia masha grandi la bira. Pasobra e tumba di karnaval a sigui krese bira un algu ku bo por bali e manera bo ta bali un tumba tradishonal. Kebel a bira un tumba di karnaval. Ta manera un músiko, areglista, direktor a yega bisa mi. E no gusta yama e tumba, tumba karnaval. E ta yama e tumba di karnaval. Mi tambe ta trata di mantené asina, tumba di karnaval. Pasobra tumba ta otro kos. Sí, sí. Pasobra esun di karnaval bo mester tin un manera pa bo por Wapa riba dje un manera Sí, sí. Ya. M'a komprondé tambe di tende papia ku promé tabata un plan ku ta tin pa buta seú marcha di karnaval, pero nan a skohe tumba. Sí. E tasa e pensamentu ta. E pensamentu ta tei. Ora nan tabata komo bo bisa diskutí pa skohe un ritmo lokal pa hasi karnaval. Pasobra ta un idea basá riba Trinidad di Calypso, Brasil di Zamba, awor Kòrsou mester por tin un ritmo lokal tambe. Sí, sí. Asta mi ta kere ya e e tumba di karnaval e tin un toke otro, no? Ke men di la kita fe di e tumba tradishonal. Sí, sí, no, esei ta sigur. Sí. P'esei tin ku sigui yama e tumba di karnaval no. Abo tabata un bishitadó di Gomezplein e tempu nan e? Loke ta tin ta ku mi ta hiba hopi hende Gomezplein. Dikon? Pasobra mi ta tin un show den Roxy ku yama Rock Vibration Show. Anto eiden masha mucha ta bai. Tienernan Rock Vibration por esnan ku tabata e tempu tiener ta kòrda. Nan ta bai Roxy. Djasabra tardi, anto despues di Roxy, pasobra e show tabata dos or, tres or nei pa kaba sinku or. No por bai mas lat, pasobra Fechi Moron ta hür e lugá, pero su pelikula ta na promé lugá. Esei ta su negoshi di teater. Ke men di bo no por a bai despues, i mester limpia teater tur e kos. Ke men di e show mester ta den orden. Anto e ta masha hopi hende tabata bai Roxy pa wak Rock Vibration Show, anto despues nan ta bai Gomezplein. Bai comenta. Bai ambiente. Awor bo bo lo bon kere tin comerciante ku mi ta bon ku nan ta combersa ku nan, nan ta di bisa mi pasobra nan ta considera tin bia hubentud ta molestoso. Esei bo por evita. Anterior nan ta bisa dikon bo ta organisa e Rock Vibration Show ei pafó di stad. Nan ke men di pa e muchanan no bin molestia. Bai bai kaminda ta. Pero awor ke nan ta pidi pa hende nan bin. Si, manera por ta keda. Si, si, kos ta ketu no. Pero en todo caso e Rock Vibration tabata un sensacion tambe. Ki bo ta corda di e tempo ei, di e e momento grandi ei? Popularidat ku bo ta kosechá ei, ki bo ta pensa di e e manera di bisti di e. Bon, esei bo ta bai no, ta esei ta na moda bell bottom. Mi ta kòrda mi ta biba na Penstraat, anto Curom ta Neemiestraat, ta kana mi ta kana bai. Anto mi ta kòrda un di e bisiñanan Da Costa Gomez, dòkter, un biaha lo ta bai di bo sa ki mi ta kòrda di kon bo tabata kana bai pariba Neemiestraat. Ta manera ta mop bo tabata mop kaya ke bell bottom. Afro. Si, si. Hopi kabei no. Si. Esei ta partinan. Sapatu tambe. Partinan di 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 como bo bisa desaroyonan ka tuma luga. Si, di di moda. Tin hopi cambionan mi ta considera cu ta tin hopi cambio den mi epoca cu mi tabata tin radio. Ku no ta solamente lokal no, mundial. Kambionan grandi den stijl di bisti, stijl di balia, pero stijl di muziek i tambe stijl ku hendenan tabata ta i e ritmonan. Por ehèmpel tin ritmo ku a pega, Kòrsou pa kuminsá a bin mas aseptashon pa e produkshonnan lokal. Esei ta Makai, Combo C, Special Combo, despues Douler Dynamic. Pasobra nan ta tin Erwin miedu, Castaner. si nan ta tin hopi miedu e tempu ei ku e manera ku style di big band a drenta, nan ta tin hopi miedu ku e bandanan ku ta tin e tempu ei Estrella del Si, si, nan a Caribe kai hopi. Kai. Nan a kai hopi. Pero mundial tambe ta tin su efectonan masha grandi pasobra e tempo ei a lanta calypso a pega mundial, reggae sigur ta un di e ritmonan, pero tambe merengue a pega mundial, salsa, ke men ta tin desaroyo ku e ritmo di Caribe a kuminsá plama. A plama rònt mundu. Ta tabata un époka masha great mes. Sí, pasobra den e añanan sesenta i pico n'e bini ariba, The Beatles, ora The Beatles n'e a kuminsá plama bini ku Rolling Stones n'e, tabata momentonan grandi tambe, no? Sí, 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 esei ta e kambionan ku a tuma lugá, no? Den dékada sinkuenta bo por bisa ta estilo di rock and roll di Chuck Berry, Fats Domino, Little Richard, Elvis Presley. Despues a bin un epoca cu e cantantenan solista a bisa domina cu ta manera Paul Anka, Paul Anka, Paul Anka fan club tabata algo riba su mes y mi ta mucha pero mi ruman tabata mi rumannan tabata den ta tin ruman homber y ruman muhe cu nan tabata den e organisacion anto di mes bo ta sigui tur e cosnan. Si, mi ta acorda tambe un tempo Chubby Checker. Tambe Twist. Cu Twist. Anto ta bo ta guarda como un poco penchi color chiki chiki nan ta coloca na paña cu tur e cosnan ey ta indica e tipo di di baile e tempo ey. Si twist a drenta fuerte ta tin contest di twist Hanky Vasseur tabata un ganador mi ta acorda pasobra despues mi ta tope como guitarista bo ta ser reconoci mas di acerca cu nan. E sacamento di pasonan ei di di James Brown cu tur eseinan. Si, si, ta tin un cantidad. Ah, esei ta e prome programa di television cu ta tin. Si. Kiko ta Kiko. Ah, si? Si. Mi ta acorda esei. Si, si, na djadomingo atardi na Telecuraçao mi ta tin un programa e yama Kiko ta Kiko. Anto e den dje mi ta tin contest di baile. Style di baile di Godfather, zapatonan hilchi masha alto mes. Mi ta kòrda ta mi a traha poko verhoging pa e. Ta saka men di paso ta tin. Si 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 awor ke a pasa mi a traha un di e stelagenan bo sa pa hende nan bali ariba awor e gainan a kuminsá ta bula pa marka paso mester a buta nan abou pasobra E ta peligroso. Kibra tabata great si. Pero esei ta e prome entrada di na televishon? Si esei ta e prome programa. Si. Anto kon despues ki. Despues mi a bin ku mas ku televishon mi tabata organisá un P special H basá riba PSH atrobe un be pa luna mi ta trese kosnan lokal ke men di artistanan lokal video etcetera pa despues mi a drenta muchu mas dip den den televishon ku prinsipalmente karnaval i despues mi a hasi yen programa Tesoro di Kòrsou. M'a presenta e Grammy Awards, Oscar, presentacion di Oscar, regata, tabata bai Boneiru, regata, drenta bai zomer carnaval tur aña. Tur e cos tin a bien acerca no. Tabata un dimension nobo pa mi pa television, pasobra ora mi a acostumbra tanto cu radio bai television. So un hende a bisa mi ku bo a resulta bon na televishon pasobra no ta tur hende ku ta bon na radio ta resulta bon na televishon. Meskos ku omgekeerd no. Pasobra tin bia e ta diferente. Radio i televishon ta diferente. Pero kiko a pone bo ku bo a kambia? Bo sinti ku e parti di radio. Si, mi a yega na aña ochenta i kuater mi a stòp ku radio. Bo a yega na bo a pensa ku Bo tin basta of e Sí, mi ta kere a yega ku bo ta bisa ya ta sufisiente. Bo a sintié na bo fanátikonan, na bo na e akoidanan of no ta asina? Esei tambe mi ta kere lo a hunga un ròl, pero mas bien mi a kuminsá bai den otro direkshonnan. Mi por di manera televishon mes. Einan mi a drenta den televishon. Pero awor aki bo ta haciendo e Sí, pasobra kon ku bai bin bo ta sigui no. Bo ta sigui ku loke bo ta gusta. Ami anto ta gusta loke mi ta hasi. Tur e loke mi a hasi atraves di tempu mi a hasi nan ku pashon, ku dedikashon. I manera mi a traha basta aña na Tele Curaçao, tur sorti programa mi a presenta i despues mas tard via di. Mi ta acorda su nomber Roy, Roy cu tabata statenlid y ta director na UTS, TDS, anto eri mi a cuminsa na TDS, Canal ochenta, te cu Recien pasobra nan a bende UTS ku TDS, anto eri no no tin TDS mas. Anto eri mi a purba pa bai riba Flow, pero ta tin un biramentu biramentu, mi di ai no. Eri awor aki loke mi ta hasi ta mi ta buta materialnan pa kuminsá, materialnan di antes ku mi tin grabá riba YouTube. Riba YouTube nan por wak masha hopi kosnan grei di pasado. Pendiente pa ora kos ta normalisá pasobra no tin nada ku bo por graba ora aki. Ke men di kos ta wantá pero mi ta bezig ta pasa kosnan di antes. Anto na Tele Kòrsou tambe mi a kuminsá ku algu ku yama Oro Puro, Puro Oro, ku ta dediká tambe na pasado. E ta eigenlik un idea di flashback, reflection. Tur e nomber mi por usa, pero mi a disidí bin ku un otro nomber, Oro Puro, Puro Oro. Mi gusta pensa nomber. Sí, e ta bon. E ta kue, e ta kue. Anto e nomber semper mi gusta present'é, anto lag'é pega. Sí. E ta pega, manera den Canal ochenta mes mi usa poko slogan ku hende nan a gusta sin fin. Sí. Canal ochenta, e canal total. Kaminda bo ta mira bo mes. Tur e slogan ei ta kosnan ku mi ta usa den e programa. E kos ei semper mi tabata hasi asi. Fe tempu di di karnaval mi tabata bin ku yen slogan kada karnaval. Kada karnaval mi ta pensa un slogan enton mi ta usa enton bent'é meimei di e diskonan, di ambiente di tumba, di ambiente di tur kos. E ta pega. Si. Bai nos ta bai. Ora por por. Di tur skina. Tem kuma keda ke nomber di skina pa skina. Skina pa skina, si. Den tur skina, di skina pa skina. I asina tin masha hopi. Anto loke ta notabel ta ku ta tin kompositor ku ta usa e slogannan den nan tumba. Si, nan ta Maribará. nan ta Si, si, kohe si. Duru, duru ta dal. Harry Zimmerman mes a kohe. Si. Pero te a trae piesa no. El a dormé, laga nos bisa asina. Bo yega componé niun No, tipo no. di pieza? Ni canta tampoco. Ni canta tampoco. E parti di instrumento, bo sa toca tampoco? Bo sa dia mi tata ta margariteño, e ta toca cuarta. Cuarta, si. Anto canti la mano staba biba Penstraat, anto el a cuminsa ta sinta den hamaca cu mi, cu guitara. Pero ami no tabata interesá. Mi tabata preferá e laman bailanda. Ke mi mi ta sinta skucha un tiki así, vup, bai laman. Pero nunka bo interesá? No, mi ta interesá, pero nunka mi kue e tempu pa dediká mi. Niun di bo rumannan tampoko no toka nada di kuarto? No, niun. No sa hasi nada komo así. Sí, pero bo a yega bishita bo famianan así na Venezuela? Sí, na Margarita nos a yega bai. Coro sí mi conoce nan masha. Den Caracas tambe tin algun, pero distancia. Sí. Nos no tin masha contacto mas ke generacionnan ke a bin despues. Sí, Margarita ta un isla hopi bunita. Masha bunita. Sí. Crece enorme turisticamente. Hopi famianan piscador ta pisca, ta biba Sí, sí, sí. Sí. E famia di bo tatanan tambe ta. Sí, sí, nan ta den área di un, mi ta kòrda un dòrpje, nan ta yama San Antonio. Ni ni koriente nan ta tin nan. Anto awa ta un bes pa siman nan ta trese awa den un renbak grandi. Ta un situashon basta pober. Sí. Anto mi a bai un biahe nan, pero ta great. Kasnan ta sin porta, sin bentana. Despues bo bai nunca mas awor bo ta na grandi. No, despues mi bai un biaha ku mi mama pa nos bai wak e luga, e luga a kambia drasticamente. Henter e bario a bira un manera un bario di kas di pueblo, asina. Ke men a desaroya. El a desaroya a bira masha grandi mes. Hopi bon, hopi bon. Pero bo rumannan tampoco niun kue nada di tocamento? No, niun. Ni instrumento? No, no, nada. Henter famia te leu ku mi ta kòrda nada. Pasobra e e estilo di piesanan venezolano tambe ta hopi ene ku mi mes gusta, manera joropo ku eseinan, tiponan ei si bo no a popularisá un tiki. No, no se krese masha den e mundu venezolano no. E nos ta venezolano di tata ku mama pero nos a krese Kòrsou. Boso no ta interesá mashá den e kantikanan di. No tantu. Pasobra ami ta kòrda mi rumannan ta tin disko, e grundignan, toka diskonan ke koni, anto nan ta tin disko ku mi ta tende nan ta toka, anto mi mes tambe tin bia ta toka, anto bo ta haña ta tin diskonan mariachi. Tabata gusta mariachi tempu ei. Miguel Aceves Mejia, Pedro Infante, Rosy Negrete. Sí, nan bo ta tende ta zona Sí, sí, e kon bo ta krese ku nan ori. Anto mi ruman hòmber un tiki mas grandi tabata gusta Harry Belafonte, e artista nei. Bo ta bo ta kustumbrá, pero ta tin un tambe ta tin un long play ku mi ta gusta skucha ku ta Aida, opera. Anto e Jamie ta kere mi a lanta ku e smak semper di usa muzik klasik den mi backgroundnan. Mi ta gusta usa semper muzik klasik den den temanan osea mahestuoso pa introdusí top shen, top kuarenta, mi tabata gusta usa nan. E programa Rock Concert Sí. Taba bin kuné. Sí, sí, mi ta tine na Tele Kòrsou. Sí. Djadumingu tardi mi ta kòrda mi ta present'é. E no a dura mashá. Dikon? E ta tin. E ta komo e programa a stòp, no? E ta e pega, laga nos ku asina, pasobra e style di muzik di dje ta hopi rock. Rock mas pisá. Sí, sí. Mientras tanto ta tin un otro, Soul Train, ku sí a pega. Ah, Soul Train tabata. Soul Train tabata djasabra, basha gusta. Sí. Esei tambe a dura hopi? Esei a dura un poko mas, pero no tampoko no masha. Sí. Aunke na Merka sí el a dura te 2001. Mi ta kere ku lo ta tin mas programanan por ta mi no ta kòrda ki ku por ta bo ta kòrda ku Hopi. ku ba. Hopi kos. Mi ta kòrda mi a transmití Festival de la Voz y la Canción na Puerto Rico. Esei tabata un eksperensia masha interesante tambe. Ke a sosodé? Mi tabata tin kurashi. Bo mester tin kurashi Sí, sí, mi ta tin kurashi pasobra mi tabata buska kada bes inventá kos pa hasi. Anto den e kaso aki, mi a transmití na Kòrsou e festival Bos di Oro, kaminda George Williams a gana, Contigo e aki, i Seth Wright a sali number dos. Anto despues nan tur dos a bai Puerto Rico mesun aña. Pa partisipá den festival Voz de la Canción. Eri Festival de la Voz y de la Canción. Pasobra ta dos parti, pa voz y pa canción. Anto eri a mi bai Pa transmití. Pa transmití. Mi a regla pa mi bai pa transmití. Pasobra mi di ku no mi ta bai. Mi a bai, mester a bai transmití, rega liña di telefòn pa transmití ku tur e kos ei. Fe ora mi a bai. Mi ta na por mi sa mi ta perdiendo sèn. Ta e liña ei so. Ta kostoso no. Pero kurashi pa da. Si, si, hopi kurashi. E ke a pasa? Festival a bai bon. Se a trai ta gana. A dia nos a bin ta sensashon no. Mas hopi hende na airport, transmishonnan live kiko, ken kiko. E tempu ku Ram ta tin un pènemeester ku yama Felipe Cruz. Ora nos a yega e tambe ta tei na airport i di tende continua di paga e e gasto di telefon nos mes ta pag'é. Ta manera un soño. A sali bai bon no. Ki cancion el a gana cu ne tempo? Let the music play. Ke men di e hopi fama la koe pero bo tambe a haña Si nos a crece hunto no pasobra aki na Kòrsou tur hende a kuminsá sigui e festival ora a resulta ku se a trai ta bayendo bon. Pasobra George Weah recién bai dje bon einan. Pasobra e nan a descualifica e cantica, nan a considera un tiki plagiado di un cantica di Engelbert Humperdinck. Pero tata Viviane Frans tambe bai e aña, tambe tabata bon. E tabata den e ocho finalistanan. Pero tabata, e despues a sigui tur aña. Nos a bai, hopi cantante a bai despues pa e festival. Ya e te, ora e siguiente biaha bo ta cana drenta. Si, si, cos tabata cana mas smooth. Pero e tabata un experiencia hopi great, Puerto Rico, Festival de la Voz y la Canción. Si, ok. Hermanito, masha masha danki pa bo entrevista. Mi ta kere ainda lo tin hopi kos mas nos a kombersá riba dje, pero por ta den futuro nos a traha otro un programa siguiendo bo Sí, pasobra awor aki mi mi por bai sinta pensa, mi ta pensa ki tal i tal mi a lubidá. Juist, juist. Te bendi lo por tin chèns ku por papia mas. Juist. Masha danki pa bo entrevista. Un plaser. Anto mi ta kere Nos ta wak e chèns pa otro biaha ku Dios ke, nos ta wak kon nos por hasi algu otro. Ok, danki i éksito. Danki, hermanito. Televidente, nos a kaba kombersá ku Hermanito Narvaez. Mi ta spera ku el a kai na agrado di nos televidentenan i nos ta sigui na un otro oportunidat.